tuanya ketika masih hidup, sampai akhirnya orang tuanya meninggal dunia, namun dia belum meminta maaf. Sampai akhirnya setelah 1 tahun, 2 tahun orang tuanya meninggal, dia baru sadar, dia baru menyesal. Akhirnya dia ingin meminta maaf di kuburan orang tuanya. Apakah itu bermanfaat atau tidak? Dan langkah apa untuk anak jika dia pernah berbuat menyakiti kedua orang tuanya dan orang tuanya sekarang sudah meninggal dunia? Kitab Fatawin Nawawi 224. Mas'alatun idza kana nalikane ana sapa al insanu manusa iku akon wong kang larakaken liwalidayhi mari wong tua loron insan wa matalan semati sapa walidayhi sakhitun hale wong kang bendu karona alai ingat si insan fama maka iku apa tariku utawi dalane insan ila izalati dzalik mari ngilangi mengkono iskhatul walidayhi wa isqati mutalabati lan guguraken tuntutane walidahi lahu maring insan fil akhirati ing dalam akhirat. Apabila ada orang atau anak atau manusia yang pernah menyakiti kedua orang tuanya dan orang tuanya telah meninggal dunia dalam keadaan membenci anaknya, apakah masih ada jalan untuk menghilangkan itu semua dan menggugurkan tuntutan kedua orang tuanya kepada si anak di akhirat nanti? Al jawab, amma mutalabatu ma'anapun utai tuntutane walidayhi lahu maring insan fil akhirati ing dalam akhirat iku fala tariqa maka orana dalan iku maujud ila ibtalia maring oliyam batalakan mutalabah walakin yang bagi tetapin sayogya lau kedua insan ba'dan nadmi ing dalam sawise getun ala dzalika ing atase mengkono akul walidaini apa ayuk sira yen to ngakehaken sapa insan minal istighfari saking oleh njalukaken ngampura lahuma maring walidayhi wa du'a lan dongaaken wa ayata sedekah lan itu gawe sedekah sapa insan anhuma saking walidayhi in amkana lamun mungkin apa at-tasadduq wa ayyukrim lan itu mulyaaken sapa insan man ing wong kana kang ana sapa walidayhi iku yuhibani demen karone sapa walidai ikramah ing aulia mulia akan man min sadikin saking kanca lahuma kedua walika ing atase mengkono akul walidaini apa ayuk sira yen to ngakehaken sapa insan minal istighfari saking oleh njalukaken ngampura lahuma maring walidai wa du'a lan dongaaken wa ayata sedekah itu gawe sedekah sapa insan anhuma saking walidayhi in amkana lamun mungkin apa at-tasadduq wa ayyukrim lan itu mulyaaken sapa insan man ing wong kana kang ana sapa walidayhi iku yuhibani demen karone sapa walidai ikramah ing aulia mulyaaken man min sadikin saking kanca lahuma kedua walidayhi wa nahwi lan sepadane sodik wa ayasilalan nyento nyambung sopo insan rahimahuma ing kerabate walidayhi wa yaqdiya lan nyento nekani sopo insan dainahuma atau membayar wa yaqdiya lan nyento membayar sopo insan dainahuma ing utang-utange walidayhi au ma atawa barang tayasara kang gampang apa mak lahu kedua insan min zalik saking mengkono mazkur. Maka jawabannya adalah tuntutan kedua orang tuanya bagi si anak yang telah menyakiti ketika masih hidupnya orang tua tidak akan pernah gugur di akhirat nanti. Fala tariqa ila ibtalia, tidak ada jalan untuk membatalkannya. Akan tetapi setelah adanya penyesalan si anak, maka dianjurkan kepada si anak untuk memperbanyak memintakan ampunan kepada kedua orang tuanya, mendoakan kepada orang tuanya, mensedekahkan atas nama orang tuanya apabila itu memungkinkan, dan memuliakan orang yang pernah dicintai oleh kedua orang tuanya, baik itu berupa teman orang tuanya atau semisalnya. Dan hendaknya si anak ini menyambungkan tali silaturahim
dan membayarkan hutang-hutang orang tuanya dan apa saja yang bisa mudah dilakukan bagi si anak dari itu semua. Satu lagi hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Bainama nahnu dalam sujud mangsa utawi kita iku inda Rasulillah ilm sandinga Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Idza ja'ahu ujujuk teka ing Kanjeng Nabi sapa rajulun wong lanang mim Bani Salimah saking Bani Salimah. Faqala manganuling ngendika sapa rajul ya Rasulullah ya Rasulullah hal baki apa ta masih tetep min birri abawaya saking gawe bagus wong tua loro ingsun apa sayun suwiji-wiji abaruhum apa ta gak bisa gawe bagus apa ingsun ing abawaya bi kelawan sae ba'da mautihi ma indam sawise wafate abawaya. Suatu saat ketika kita para sahabat sedang duduk bersama dengan Rasulullah, tiba-tiba datanglah seorang laki-laki dari Bani Salimah. Si laki-laki tadi berkata kepada Rasulullah, hal baqiya min birri abawaya syai'un abarruhuma bihi ba'da mautihima. Apakah masih ada bentuk berbakti kepada kedua orang tuaku ketika mereka telah meninggal dunia? Apa kata Nabi? Kata Nabi, na'am. Qala ngendika sapa Nabi, na'am, ya. As-salatu utawi birru abawaika yaiku doa atau mendoakan alaihi ma ing atase abawaika wal istighfaru lan nyuwunaken ngampura lahuma maring abawaika wa ing fadu ahdihima lan lulusaken janjine abawaika mim ba'dihima saking sause wafate abawaika wa silaturahim lan silaturahim allati silaturahim la tusol kang durung disambung apa allati illa bihima kecuali kelawan abawaika wa ikramu sadiqihima lan muliakan kancane abawaika. Rawahu riwayataken ing hadis sapa Abu Dawud. Kata Nabi, iya masih ada sesuatu yang kau bisa berbakti kepada kedua orang tamu ketika orang tuamu sudah wafat, yaitu apa? Mendoakan kedua orang tuamu, memintakan ampunan untuk orang tua kedua orang tamu, memenuhi janji kedua orang tuamu setelah kedua orang tamu wafat atau meninggal dunia, dan menyambung tali silaturahim yang pada waktu itu selama ini belum dipenuhi silaturahim dari orang tuamu, dan memuliakan teman-teman kedua orang tuamu. Ini hanya ada solusi yang paling terbaiknya adalah yaitu mendoakan, memohonkan istighfar, memenuhi janji, kemudian silaturahim, berbuat baik apa saja atas nama orang tua yang sudah meninggal. Mudah-mudahan ini bisa menjadi solusi bagi anak yang pernah menyakiti kedua orang tuanya, dan mudah-mudahan ini bisa bermanfaat